pasteur et le pêcheur. Fragment de globe marine. 1826. C'était alors chantant tout, plus doux que l'aurore. Le jour en expire ensemble, le sourire encore. Nous laisse le zéphyr dormant sous les rameaux, en descendre avec l'ombre et flotter sur les eaux. La cloche dans la tour, lentement ébranlée, roulait ses longs soupirs de vallée en vallée, comme une voix du soir qui, mourant sur les flots, rappelle avant la nuit la nature au repos. Les villageois, épars autour de leur chaumière, cadençaient à ces sons leur rustique prière, rallumaient en chantant la flamme des foyers, suspendaient les filets au tronc des peupliers, ou, déliant le joug de leur taureau superbe, répandaient devant eux l'or savoureux des gerbes, puis, assis en silence au seuil de leur séjour, attendaient le sommeil, ce doux prix de leur jour. Deux enfants du hameau, l'un pasteur du bocage, l'autre jeune pêcheur de l'orageuse plage, consacrant à l'amour leur oisive du soir, à l'ombre du même arbre étaient venus s'asseoir. Là, pour goûter le frais au pied du sycomore, chacun avait conduit la Vierge qu'il adore, Néaire et Naëla, deux jeunes sœurs, deux lys, sur la même tige un seul souffle accueilli. Les deux amants, couchés aux genoux des bergères, les regardaient tresser les tiges des fougères. Les tertres de gazon, d'anémones semées, étendaient sous la pente un tapis parfumé. La mer le caressait de ses vagues plaintives. 12 chênes, courbant leurs vieux troncs sur ses rives, ne laissaient sous leurs feuilles entrevoir qu'à demi le bleu du firmament dans son flot endormi. Un arbre dont la vigne enlaçait le feuillage leur versait la fraîcheur de son mobile ombrage. Et non loin derrière eux, dans un champ déjà mûr, où le pampre et l'érable entrelaçaient leurs murs, ils entendaient le bruit de la brise inégale, tomber, se relever, gémir par intervalles, et, ranimant les airs par le jour assoupi, glisser en bruissant entre l'or des épis. Ils disputaient entre eux des doux soins de leur vie. Chacun trouvait son sort le plus digne en vie. L'humble berger vantait les doux soins des troupeaux. Les pêcheurs sa nacelle et le charme des eaux. Quand un vieillard leur dit avec un doux sourire, « Chantez ce que les chants où l'onde vous inspire. Chantez, celui des deux dont la touchante voix saura mieux faire aimer les vagues ou les bois. Les mains de la maîtresse à qui sa voix est chère recevra le doux prix de ses accords. Néaire, offrant son amant le prix du moissonneur, à sa dernière gerbe attachera des fleurs. Et Naëla, tressant les roses qu'elle noue, de l'esquif du pêcheur couronnera la proue. Et son mat le jour aux yeux des matelots, ses bouquets flottants parfumera les flots. L'aimé de la maîtresse, à qui sa voix est chère, recevra le doux prix de ses accords. Néaère, offrant son amant le prix des moissonneurs, à sa dernière gerbe attachera des fleurs. Et Naëla, tressant les roses qu'elle noue, de l'esquif du pêcheur couronnera la proue, et son mat le jour, aux yeux des matelots, ses bouquets flottants parfumera les flots. Ainsi dit le vieillard. On consent en silence. Le beau pêcheur médite, et le pasteur commence. Quand l'astre du printemps, au berceau d'un jour pur, lève à moitié son front dans le changeant azur, quand l'aurore, exhalant sa matinale haleine, épand les doux parfums dont la vallée est pleine, et, faisant incliner le calice des fleurs, de la nuit sur les prés laisse épancher les pleurs, alors que du matin la vive messagère, l'alouette, qui tend son lit dans la fougère, et, modulant des airs gais comme le réveil, monte, plane et gazouille au devant du soleil. Saisissant mes taureaux par leurs cornes glissantes, je courbe sous le joug leur tête mugissante. Par des nœuds douze fois sur leur front redoublés, j'attache au bois poli leurs membres accouplés. L'anneau brillant d'acier au timon les enchaîne. J'entrelace à leur joug de longs festons de chêne, dans la feuille immobile et les flottants rameaux,
de l'ardeur du midi protège leurs naseaux.